kwenye nafasi yangu. Endelea kusema, narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye nafasi yangu. Sema wewe shetani, sema wewe shetani, sema tena wewe shetani, nimekuona. Sema tena wewe shetani, nimekuona. Maana ulijaribu kupitisha sumu ya kunichafua, sumu ya maneno, ukaninyima nafasi, ukaninyima kibali, ukaninyima fursa. Sema wewe shetani, nimeyaona maneno yako. Sema wewe shetani, nimetambua hila zako. Sema wewe shetani, nimetambua udanganyifu wako. Sema wewe shetani, nimewatambua hata mawakala, nimewatambua hata wachawi. Sema nimewatambua maajenti. Sema nimewatambua maajenti uliowaweka hapo ili wasimamie maneno mabaya, kuhakikisha sipati haki yangu, kuhakikisha ninadhulumiwa, kuhakikisha ninateseka, kuhakikisha nakosa haki, kuhakikisha nakosa uhalali. Sema wewe shetani, nimekutambua leo, nimekutambua leo, na leo ni mwisho wa kuonevu, ni mwisho wa kuonevu. Sema neno hili ambalo shetani umelitamka, maneno yote uliyoyatamka hayatasimama wala hayatatimia. Ndio maana naita damu ya Yesu. Sema naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu karibu kwangu. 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 Naomba utoe sumu, naomba utoe sumu kwenye kila maneno yaliyosemwa. Oh Baba, ninaomba damu ya Yesu ielekee kwenye hayo maeneo waliosema maneno juu yangu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Sema naomba damu ya Yesu iue hizo sumu mbaya, iondoe hizo sumu mbaya, iniandikie utambulisho mpya. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Endelea kupeleka damu ya Yesu, endelea kupeleka kwa maneno yako. Wewe ndio unayejua ni wapi walikutamkia maneno mabaya, ni wapi walikusema vibaya, ni wapi ambako maneno yamesemwa ya sumu kiasi ambacho umepoteza thamani kwa hao watu, umepoteza thamani kwenye hilo eneo, umepoteza heshima kwenye hilo eneo. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Peleka damu ya Yesu, litaje jina hilo eneo.